èpènta'na sombhângan ghulâ nyomo, kèng kalo kèng cè' sarana sè la soro pidato ghi' mènta sombhângan kan. Cè' sarana. Ya, nèka kanca polana hadirin. Cè' akanca dân ghulâ. Bahkan sareng Ki Abdul Wadud nèka semasa ghi' masa nèka Ahmad Mahfud nèka. Kènten ghulâ lastarèn ka Tonon, beliaunya sebelum ka Tonon pondhuk. Jangan sampai bâdâ santrè asalla mondhuk neng pondhuk Raudhatul Jannah, samponna lulus, ngallè dâ' pondhuk yang lebih besar lagi. Samponna bâdâ yang besar lagi, lebih pondhuk yang lebih besar lagi. Kapan palèman dâ' ka compo', dâ' kènto, dâ' ka ghuruna sè bâdâ neng Raudhatul Jannah, èkala' èghâbây lè-sapèlè. Ah, dâ' lambâ', engko' setelah Ustaz Jerreng neng pondhuk rajâ kok la. Ndak bisa seperti itu. Hadirin wa zumratal mu'minina wa samahatal ulama'il mujtahidina as-salihin al-a'izza rahimakumullah. Kita memasuki intisari acara yang kami kemas dengan mau'izatul husna yang terbingkai dengan ceramah agama bersama Al-Fadil wal Muhtaram Al-Karim Ibnul Karim Hadrati Syekh Kiai Haji Ahmad Romli Fahri. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ulum, Desa Manu'an, Kecamatan Kokop, Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur. Kepada beliau al-makana wal fursah, fa alaihi fal yatafaddal masykura. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. حضرات العلماء الكرماء عند الله، khususipun Hadratus Syekh Hadratul Mukarram, Sahibul Fadilah was Sa'adah, Hadratus Syekh Kiai Haji Abdul Wadud, sè sanget abdhina amolja'aghi sareng abdhina ta'dhimi, Hadratus Syekh Hadratul Mukarram, Sahibul Fadilah was Sa'adah, Kiai Haji Muzayyadi, sè sanget abdhina amolja'aghi sareng abdhina ta'dhimi, Hadratus Syekh Hadratul Mukarram, Sahibul Fadilah was Sa'adah, Hadratus Syekh Kiai Haji Fawaid, sè sanget abdhina amolja'aghi sareng abdhina ta'dhimi, sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatidz. Nyo'on sapora abdhina ta' bisa nyebbhut asma tong-settongngèpon, namong ta' ngorangè rasa hormat ta'dhim abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ sè sanget abdhina amolja'aghi sareng ta'dhimi. Segenap pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, khususnya Bapak Kepala Desa setempat beserta staf-stafèpon, sè sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ hormati, para wali murid, para santriwan santriwati, para hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, baik sè mustami' dâri dâlem maupun sè mustami' dâri luar, baik sè mustami' dâri semma'an maupun sè mustami' dâri jhâuna. Tanpa terkecuali sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ hormadhi. Alhamdulillah, è arè samangkèn ra'-tèra' bulân enga' panèka, hadirin. Dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bisa ghi' tapangghi è ka'dinto tempat. Saamponna mengalami berliku-liku penundaan. Saèstona molaè ghi' bulân Dzulhijjah sampè' samangkèn ètunda, alhamdulillah, mangkèn bisa hadir aghi-pangghi sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Sabbhân ètunda marghâna èteppanè bhindhârâ corona ka'dissa'. Ghi' bânnya' masa ka'dissa' sehingga ditunda. Bhâdhân kaulâ memang mengharap untuk ditunda tempo hari ka'dinto. Karena begitu dahsyatnya musibah sè ètoronnaghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân è compo' sè ka'dinto. Moghâ-moghâ parpangghiyân è arè samangkèn ka'dinto, hadirin, dhâddhi parpangghiyân sè èkaridhâi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parpangghiyân dhâddhi sabâb bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kèngèng hidayah, taufik, ridho dhâri ajunan Allah, kèngèng barokahna majlisil ilmi è arè samangkèn. Amin, Allahumma. Ngèrèng du'aaghi sadhâjâ santrè è ka'dinto, baik sè ghi' aktif maupun sampon alumni. Moghâ-moghâ dhâddhi santrè sè èkaridhâi sareng ajunan Allah, kèngèng èlmo sè manfaat, èlmo sè abhâkta sajân semma' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân tempat è ka'dinto moghâ-moghâ dhâddhiyâ tempat sè mobarak, kennengnganna orèng ngajhi bân orèng morok sampè' dina kiyamat pagghi'. Bân moghâ-moghâ sadhâjâ pangasuh, pamimpin, para asatid èparèng dhâddhi orèng-orèng sè mukhlisin, ikhlas li i'la'i kalimatillah, kèngèng barokahna majlisil ilmi è arè samangkèn. Amin, Allahumma. Salat bân salam moghâ-moghâ tep-tebbhâ è ngatasè junjungan kaulâ sadhâjâ, Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Èlmo ka'dinto, hadirin, beda dengan yang lain. Èlmo nèka posisina è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala luar biasa. Èlmo panèka mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala luar biasa. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' toman bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparènta èpakon nyo'on tambâ'ân dhunnya. Ta' toman èparènta èpakon nyo'on tambâ'ân kamoljâ'ân. Ta' toman èpakon Ghustè Kanjeng Nabi bi' Allah Ta'ala èpakon nyo'on tambâ'ân kakaramadhân. Tapè neng Al-Qur'an satu-satunya parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi èpakon nyo'on tambâ'ân èlmo. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa qul rabbi zidni ilma." Eh Muhammad, adhâbu kakè, mènta'a ka engko' kakè, "Ya Allah, dân kaulâ parèngè tambâ'ân èlmo." Kanjeng Nabi nèka sè èpakon nyo'on tambâ'ân namong èlmo. Ta' toman bi' Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, kakè nyo'on tambâ'ân kamoljâ'ân," bhunten. "Eh Muhammad, kakè nyo'on tambâ'ân dhunnya," napa-napa polè. Tapè mon èlmo bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi panèka èpakon nyo'on tambâ'ân. Kanjeng Nabi nèka la bânnè makom kaulâ bân sampèyan, bi' Allah Ta'ala ghi' èpakon nyo'on tambâ'ân èlmo. Nèka luar biyasana èlmo. Sampè' carètana Nabi Sulaiman alaihissalam, ketika bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon mèlè antara karaja'an, dhâddhi rajâ, bân dhâddhi soghi, bân andi' èlmo, tello' sè èpakon pèlè. Ternyata Nabi Sulaiman alaihissalam mèlè èlmo. Ta' mèlè dhâddhi rajâ, ta' mèlè dhâddhi orèng soghi, tapè mèlè èlmo. Akhèr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabi Sulaiman èparèngè èlmo. Samponna èparèngè èlmo, karaja'an èkollè, kasoghiyân èkollè. Mangkana jhâ' kabâter mon urusan masalah orèng andi' èlmo, hadirin. Ghi' tadâ' carètana neng dhunnya nèka mon orèng alèm, èlmona èghuna'aghi kalabân saongghuna sè pas mèskèn nèka ghi' tadâ', hadirin. Sè pas ta' dhâ-padâ bân orèng nèka ghi' tadâ', ya mungkin korang makè cèna ghi' sè korang ma' èghi. Oladhin bhângsa tad-ustad sè rok-morok neng madrasah-madrasah, bhunten ta' kala bân orèng-orèng ka'dissa', hadirin. Dân ghulâ ghâlânon, Ma', ghâlânon, Ma'. Dân ghulâ SD namong kellas 2, hadirin. Kellas 2 ta' lulus. Lambâ' kellas 2 nèka bhâi ru-buruwân ghulâ. Kapan dâ' tabâtâi noro' emmin ujian madrasah ibtidaiyah negeri kan, sa? Ollè ijazah kèng ta' onèng ijazah ka' kamma la ta' èrus-urus mangkèn nèka. Dân ghulâ ijazah nèka ta' andi' pan-ponapan neng ijazah umum, hadirin. Kèng karo dân ghulâ ghi' la nyebbhârraghi èlmo sè dâri tabâta. Ponapa sè èkaonèng dân ghulâ bi' dân ghulâ disampaikan. Pa' la ghulâ èonjhâng ghi' ghulâ nyampaikan melalui podium bân samacemma. Èngghi dân ghulâ morok è compo' jhughân nèndhâ tabâta, morok tafsir bân samacemma nèka. Ba'da asar, karna ghuru dân ghulâ Kè Ahmad Zayyadi lambâ' nèka ba'da asar molang tafsir dân ghulâ jhughân ngèrèng. Tafsirra tafsir Jalalain èngghi dân ghulâ jhughân ngèrèng, hatam èolangè polè, hatam èolangè. Niat dân ghulâ noro' dâ' ka ghuru. Apa yang terjadi? Ghulâ hadirin, alhamdulillah, tahaddus bin ni'mah. Ghulâ nèka terro mellèya mobil polè, kèng sayang garasina ta' dhiso', Ma'. Sakèng bânnya'na mobil ghulâ hadirin. Padahal SD kelas 2. Dan ghulâ tidak mempunyai titel apapun. Tapè dân ghulâ lambâ' ghi' sabellunna Orde Baru. Toman èonjhâng dâ' ka Bogor, hadirin. Èonjhâng dâ' ka Bogor bi' pemerintahan ghi' masa pemerintahan Soeharto untuk membahas bank muamalat. Apolong bân orèng profesor-profesor. Dân ghulâ kelas 2 SD, Ma'. Apolong bân orèng profesor-profesor membahas bank muamalat lambâ' nèka. Dân ghulâ biyasa berdialog bân orèng-orèng yang mempunyai titel. Termasuk dengan Bapak Mahfud MD, dân ghulâ jhughân pernah berdialog. Padahal dân ghulâ kelas 2 ibtidaiyah. Bânnè ibtidaiyah, kelas 2 SD. Nèka la barokana, nga' nèka barokana èlmo nèka, hadirin. Sè penting èlmo nèka èjhâlânnaghi ongghuwân. Ghuna'aghi, pa' la onèng jhâ' haram, jhâ' lakonè, pa' la onèng jhâ' wajib, makè sengka jâ-kajâ. Ta' kèra mon urusan masalah kadhunnya'an nèka, jhâ' kabâter, Ma', jhâ' kabâter. Mala sakadhâng lebbi samporna ètèmbhâng orèng-orèng sè andi' titel ka'dissa', hadirin. Wah, samangkèn, mon sajân samangkèn, Ma'. Orèng-orèng sè andi' titel mala mon pangghi, tabi' dâ' dân bhujhângan la mobelli sampèyan. Mennang ollè barokana èlmo nèka. Maka Nabi Sulaiman alaihissalam, saamponna mèlè èlmo, bi' Allah Ta'ala bânnè namong èparèngè èlmo, tapè bi' Allah Ta'ala èparèngè karaja'an, èparèngè kasoghiyân, gara-gara Nabi Sulaiman mèlè èlmo. Jhâ' sakènga mèlè karaja'an malolo, Nabi Sulaiman nèka ghun karo ollè karaja'an malolo. Ta' kèra alèm, ta' kèra kadhi ponapa. Nèka la pentingnga èlmo, hadirin. Bân polè, Ma', masalah èlmo nèka bânnè ghun karo urusan terro onènga neng dhunnya malolo. Nèka kènga'è. Tujuan akhir, tujuan pokok orèng nyarè èlmo nèka èngghi kènto terro dhâddhi orèng sè salamet pagghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kodhu andi' ghuru. Karna budiyân nèka asambhung dâ' ka ghuru. "Yauma nad'u kulla unasin bi imamihim." Dhâbuna Allah Ta'ala dâlem Al-Qur'an, "Sèttong arè engko' jâ bhâkal manggil dâ' ka pamimpinna." Dhâddhi budiyân nèka pamimpin sè èpanggil. Misal Kèyaè Tabata almarhum pasèra sè èpanggil, Kè Majid, rahmatullah alaih. Èpanggil, "Eh, Kè Majid, ya' dânna'. Kapan maso' santrèna kakè, kala ghibâ kabbhi dâ' ka sowarghâ." Sè èpanggil ghun karo pamimpin, hadirin pagghi' nèka. Kita lamon asambhung sareng ghuru nèka, terros noro' dâ' ka ghuru nèka. Makana hati-hati, Ma', dâ' ka ghuru nèka. Orèng ajhâr èlmo nèka bânnè karo kèng urusan pangaonèng malolo, tapè dâ' remma sè terro asambhungnga sampè' pagghi' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa masalah èlmo nèka, hadirin. Luar biasa masalah èlmo nèka. Sampè' è dâlem sèttong hadis sè terrangaghi. Pagghi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka majâgâ orèng dâri kobhur sè koca' dina ba'ats, ka'dissa'. Allah Subhanahu wa Ta'ala majâgâ dâ' ka rèng-orèng sè ampon adhingghâl omor neng alam ba'ats, alam mahsyar, neng alam ba'ats menuju dâ' ka alam mahsyar. Samponna panèka, hadirin, fayumayyizul ulama. Allah Subhanahu wa Ta'ala malaèn dâ' ka ulama. Bhângsana kèyaè èpalaèn. Bhângsana kèyaè èpalaèn. Akhèrra, hadirin, èdhikanè bi' para malaèkat, "Eh, ulama, sampèyan kennengnganna neng kessa, jhâ' long-polong bân orèng, èpalaèn." Neng kèssa, neng pojok atau neng kemma, èpalaèn bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapan èpalaèn, hadirin? Èdhâbuin bi' Allah Ta'ala malalui lisanna malaèkat, "Ya ma'syarul ulama, inni lam adha' ilmi fikum liyu'adzibakum." Eh, ulama, engko' aberri' èlmo ka kakè, kakè bi' engko' èberri'in èlmo è dhâdhâna, bânnè untuk èsèksa. Engko' aberri' èlmo ka kakè, jiyâ kakè bânnè untuk èsèksa bi' engko'. Inni idhhabu, inni qad ghafartu lakum. La, la mangkat kakè kella ka sowarghâ, dhusa-dhusana kakè bi' engko' la èsapora, marghâna kakè andi' èlmo jiyâ. Nèka, hadirin, orèng andi' èlmo nèka paghi' ghâmpang èsapora dhusana. Mangkana mon nèngalè ustad kalèro, nèngalè kèyaè kalèro, jhâ' ca'-kecca', jhâ' pak-carpak, jhâ' pang-ghâmpang ca'-ngoca'èn. Ka'issa' kèyaè ka'issa' makè kan andi' sala, ghâmpang èsapora marghâna andi' èlmo. Kaulâ bân sampèyan sala la goblok, bin budhu, bin ghendheng, ghi' sala, hadirin. Sala sanèka ghi' ca'-ngoca'èn kèyaè. Emangnya lu siapa? Ka'issa' ghâmpang èsapora, ma'. Mangkana dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, manabi nèngalè ghuru, lebbi ghuru. Pas ghuru panèka ca'èpon mata dhân kaulâ. Ghuru nèka ngalakonè bhârâng haram. Ghuru nèka ngalakonè bhârâng haram. Nèka kaulâ bân sampèyan harus andi' kayakinan è lem atè. Kodhu ngoca' è lem atè, "Ngara tang kèyaè rèya kèng tao, kèng nemmo hokom sè ngalallaghi rèya. Arè ngara kèng bâdâ hokom sè ngalallaghi, kèng engko' ta' tao è dimma hokom sè ngalallaghi, dhâddhi engko' ta' noro'. Ajiyâ polana jiyâ haram jhâ' engko'. Tapè mon kèyaè rèya pola lakar kèng nemmo sè ngalallaghi." Dhâddhi kodhu bâdâ husnudzon. Dâ' ka ghuruna kodhu bâdâ husnudzon. Bahkan dhâbuna ulama lambâ' carana adidik santrè nèka. Dâ' remma ta'zimma dâ' ka ghuru, dâ' remma kodhu ta'zim dâ' ka ghuru. Manabi misalla bâdâ ghuruna sampèyan aroko'an. Dhujân roko'. La ta' bu-ambu bân roko'. Onèng-onèng, pegghâ' roko', pèssèna pegghâ' kèya ghuruna nèka. Akhèrra dhikanan dâ' ka santrèna, "Cong, ya' dânna', èngghi kèyaè. Ya' engko' roko' tadâ', Cong, pèssè tadâ', Cong. Jhâjhâl kala ngèco'aghi roko' dâ' ka toko, jâ." Ca'èpon ghuruna sampèyan. Kala ngèco'aghi roko' kala ka toko, jâ. Engko' aroko'a. Nèka santrè ta' kèngèng. Pas ngoca', "Oh, kèyaè, ta' kèngèng sampèyan," pas malè jhubâ' ka santrè, ta' kèngèng, hadirin. Santrè nèka èpakon mangkat dâ' ka toko nèka. Ngèco'aghi roko', Cong, ka toko. Mangkat pon, la jhâ' ghi' ajâwâb santrè nèka. Mangkat ka toko, kèng kapan dâpa' ka toko, jhâ' ngèco', mellèyaghi ngangghuy pèssèna dhibi'. Mellèyaghi ngangghuy pèssèna dhibi', ghibâ roko'na, bhâkta dâ' ka kèyaè, ka'dinto kèyaè roko'. Iyâ ta' ollè mon polana bi' kèyaè soro ngèco' pas ngèco', la tha'ata li makhluqin nèka. Ta' ollè, ta' ollè ato'at dâ' ka makhluk, bi ma'siyatil khaliq, kaangghuy dhârâka dâ' ka Pangèran, ta' kèngèng. Tapè ta' ollè, ta' kèngèng, ghânèka haram. Sampèyan dâ' remma bi' pamarènta jhubâ' ka ta' ollè nga' panèka. La pas mangkat ngobângaghi ngangghuy pèssèna dhibi', parèngaghi dâ' ka kèyaè. Anèka lho samangkèn hadirin sè dhâddhi panyakèt. Mangkèn sè dhâddhi panyakèt neng panèka. Lambâ' makè è ka'dinto mungkin orèng alèm ta' bânnya' mon lambâ', hadirin. È Mekkasân nèka mungkin lambâ' ta' bânnya' orèng alèm, è Bhângkalan lambâ' ta' bânnya' orèng alèm. Manabi samangkèn bânnya' orèng alèm. Tad-ustad samangkèn bânnya', te-santrè mangkèn bânnya'. Tapè sayang, apa-napa ghi? Orèng alako ma'siyat ma' jhân bânnya' jhughân samangkèn nèka. Orèng dhân-bâdhân ma' sajân bânnya' jhughân. Anapa bi' sapanèka? Sè alèm sajân bânnya', èlmo sajân atalabuyân, tapè orèng alako ma'siyat sajân bânnya'. Apa-napa? Jâwâbbhâ karo sèttong, hadirin. Èngghi ka'dinto marghâna samangkèn nèka bânnya' èlmo sè ta' manfaat. Èlmona bânnya' sè ta' manfaat. Anapa èlmo sè bisa ta' manfaat, hadirin? Marghâna samangkèn nèka bânnya' orèng ta' ta'zim dâ' ka ghuru, ta' amolja'aghi dâ' ka ghuru, ta' tè-ngatè dâ' ka ghuru. Nèka akibatta, hadirin. Coba olatè panjhennengngan neng è dâlem sejarana Nabi Adam alaihissalam è dâlem Al-Qur'an. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Engko' aghâbây khalifah è bhumè rè dâri manossa." Maka para malaèkat marèksanè, heran, bi' pas manossa sè èghâbây khalifah. "Ataj'alu fiha may yufsidu," ila akhirih kassa. Wa nahnu nusabbihu bika bihamdika wa nuqaddisu lak. Bi' pas panjhennengngan, ya Rabb, bânnè kèng nentang nèka malaèkat, namong nèka ingin pangaonèng, terro onèng dhâbu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangèran, panjhennengngan bi' pas aghâbâyâ manossa èghâbây khalifah. Padahal khalifah manossa panèka sè ampon aghâbây karosaghân, maghili dârâ, bi' ta' dân ghulâ bhâi sè èghâbây khalifah, jennès malaèkat, sedangkan dân ghulâ ka'dinto biyasa nyocèyaghi dâ' ka panjhennengngan, maca tasbih dâ' panjhennengngan, bi' pas manossa sè èghâbây khalifah. Nèka la pertanyaan dâri malaèkat, hadirin. Akhèrra pon nèka lanjhâng, bi' nèka la intisarina saos. Akhèrra Allah Subhanahu wa Ta'ala abhuktèyaghina bahwa pilèna Allah Ta'ala aghâbây khalifah dâri jennès manossa nèka bhendher. Dâlem carana, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Nabbhi Adam èbâlâi, èparèngè èlmo bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè èlmo, èparèngè onèng manyama sè bâdâ neng bhumè nèka sadhâjâ. Kan nèyor, kan kormis, kan pao, bân bânnè karo nyama malolo, sampè' kaghuna'anna. Oh, mon dâun rèya, kennèng ghâbây tambhâna rèya. Nèka Nabbhi Adam onèng nèka, èparèngè onèng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marè sapanèka, hadirin, Nabbhi Adam nèka èyaddhu bân malaèkat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Tsumma 'aradahu 'alal malaika," èpapangghi bân malaèkat. Kapan èpapangghi bân malaèkat bi' Allah Ta'ala, èojhi nga' ghi' bhuru kèsa. Èojhi nga' ghi' bhuru. Malaèkat èdhikanè, "Anbi'uni bi asma'i haula." Malaèkat, ayo kabâlâ ka engko' apa'an manyama sè bâdâ neng bhumè jâ. Iyâ, malaèkat jhâ' ta' èbèrri' onèng bi' Allah Ta'ala. Malaèkat mator, "Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana," ila akhiril ayah. Èngghi ta' onèng dân kaulâ Pangèran, jhâ' dân kaulâ sè onèng mon èbâlâi bi' panjhennengngan. Panjhennengngan ghi' ta' parèng onèng ka'dinto. Ta' onèng. Akhèrra, Nabbhi Adam èdhikanè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Eh, Nabbhi Adam, Adam, ayo kabâlâ ka malaèkat jâ, apa'an manyama sè bâdâ neng bhumè rèya." Oy, kabâlâ bi' Nabbhi Adam pakarapak sè marè èbâlâi èparèngè èlmo bi' Allah Ta'ala. Anu, malaèkat, neng bhumè nèka bâdâ kan pao, bâdâ kan nèyor, bâdâ kan ghedhâng, bâdâ kan katès. Untuk nèka, anu, mon nèka la dhâddhi nèka, mon dâ' nèka dhâddhi nèka, kabâlâ kabbhi. Saamponna malaèkat mèrengngaghin èlmo dâri Nabbhi Adam, sè èlmo nèka èparèngè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang terjadi, hadirin? Allah Subhanahu wa Ta'ala makon dâ' ka malaèkat ghellâ' sè mèrengngaghin nèka, èpakon kadhi napa? "Usjudu li Adam." Ayo, kakè asojud ka Nabbhi Adam. Sojud è ka'dinto bânnè sojud ta'abbudan, tapè sojud takarruman. Bânnè sojud nyembhâ, tapè sojud amolja'aghi. Èpakon nondhu' dâ' nèka la. Bânnè èpakon nyabâ' dâi ka tana, bhunten. Usjudu ka'dinto sojud nèka sojud takarruman, bânnè ta'abbudan. Èpakon nondhu'. "Usjudu li Adam." Ayo kakè, amolja'aghin ka Nabbhi Adam jâ. Anapa Nabbhi Adam bi' èpakon molja'aghi? Marghâna Nabbhi Adam marè nyampayaghi èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marè panèka, hadirin, fasajadu, asojud kabbhi malaèkat. Fasajadu, asojud kabbhi malaèkat, illa Iblis, kecuali Iblis. Iblis ta' ghellem amolja'aghi dâ' ka Nabbhi Adam, sanajjân Nabbhi Adam nèka ampon nyampayaghi èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi? Ternyata Iblis nèka marghâna ta' amolja'aghi dâ' ka ghuruna sè anyama Nabbhi Adam, dâ' orèng sè nyampayaghi èlmona Allah Ta'ala, èlaknat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' èra-sapora Iblis panèka marghâna ta' ghellem ngormat dâ' ka Nabbhi Adam, hadirin. Sedangkan Nabbhi Adam panèka ampon nyampayaghi èlmo sè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bahayana manabi bâdâ orèng ta' amolja'aghi dâ' ka orèng sè nyampayaghi èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, alias para ustad, para kiyaè, waspada, hadirin. Orèng bilâ ta' amolja'aghi dâ' ka ghuru panèka, ma', bahaya. Nèka makè kèng asalla Islam, hadirin. Di budina kapan matèya nèka, kabânnya'an ècabut imanna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Mandhâr èparèng salamet sadhâjâ èngghi. Amin, Allahumma. Bahkan, manabi kè'-nyakè'èn dâ' ka ulama, dâ' ka ustad sè ngèbâ èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa polè santrè, makè bânnè santrè, bahaya, hadirin. Bâdâ sèttong kètab karangna Syekhona Ismail Mekkah, hadirin. Kènto bâdâ karang neng kètab ka'dissa. Èdhâbuwâghi neng kètabbhâ, "Anna wa qad jaraba." Anna man waqa'a bil ulama wa tullabil ilm. Ampon abhuktè orèng sè ampon nyakè'è ulama bân nyakè'è orèng sè nyarè èlmo, kè nyakè'è santrè nè, santrè èsakè'è, ulama èsakè'è. Wa qad jarraba, ampon abhuktè. Wa qad jarraba miraran, ca'èpon. Ampon abhuktè li-bâliyân. Anna man waqa'a bil ulama, orèng sè nyakè'è ulama, wa tullabil ilm, bân orèng sè nyarè èlmo, qad umtuhina bisu'il khatimah. Ampon abhuktè, orèng sè biyasa kè nyakè'è ulama bân para ustad bân para santrè, orèng panèka matèna matè su'ul khatimah, alias matè kafir, na'udzubillahi min dzalik. Maka jhâ' dhân-bâdhân mon ngoca' ka kèyaè, ngoca' ka ustad. Ustad nèka manossa biyasa, kèyaè nèka manossa biyasa. Mastè andi' sala, mastè andi' kakalèrowan. Kèng kakalèrowanna nèka jhâ' ghâbây bi' sampèyan èsebbhârraghi man ka' kamman, mala sampèyan dâlâ ta' lebur dâ' ka ustad nèka mala ca'-ngoca'èn. Oh, bahaya, hadirin. Bahaya nèka. Mangkana Imam Nawawi rahmatullah alaih, Imam Nawawi Syaikhon, Asy-Syaikhon neng fikih nèka kan Imam Nawawi bân Imam Rafi'i kan. Bânnè Syekh Nawawi, Syekh Nawawi Al-Bantani nèka. Nèka Syekh Imam Nawawi sè attas. Syekh Asy-Syaikhon, Asy-Syaikhon fil fiqh. Syekh ghuru duwâ', orèng seppo duwâ' è dâlem kitab fikih. Imam Nawawi ka'dinto, hadirin, jhâ' mongghâ neng hadis, Syaikhon nèka Imam Bukhari, Imam Muslim. Nèka Imam Bukhari nè jhâ' neng hadis nèka. Nèka setiap marè ngajhi. Imam Nawawi nè setiap marè ngajhi, nèka nyarè orèng ngemmès. Imam Nawawi nèka nyarè orèng ngemmès. Kapan mangghi orèng ngemmès, aparèng pèssè sadhi-andhi, ngatèna pèssè nè'-kènè'an, èparèngaghi dâ' ka orèng ngemmès. Marè aparèngaghi orèng ngemmès, adu'a, tawassul dâ' ka bi a'malis shalihah, kan kèngèng tawassul dâ' a'malis shalihah. Tawassul, Imam Nawawi, "Ya Allah, kalabân dân kaulâ sè asadhâka dâ' ka orèng ngemmès ghi' bhuru, dân kaulâ nyo'ona dâ' Panjhennengngan, ya Rabb, dân kaulâ terro ta' nèngalana cellana ghuru dân kaulâ." Nyo'on ta' nèngalè cellana ghuru. Apa-napa, hadirin? Sapanèka, ma'. Èlmo nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ èlmo sè manfaat, bâdâ èlmo sè ta' manfaat. Ponapa èlmona kaulâ bân sampèyan nèka manfaat napa bhunten, nèka sadhâjâ tadâ' onèng kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nèka masalah ghaib. Kèng mon sampè' ta' manfaat, bahaya, hadirin. Asyaddun nasi adzaban yaumal qiyamah. Palèng sangetta manossa paghi' sè èsèksa neng dina kiamat. Alimun, orèng alèm, paghi' sè palèng sanget nèka èsèksa nèka orèng alèm. Lam yanfa'hullah subhanahu wa ta'ala bi'ilmihi. Sè orèng alèm nèka bi' Allah Ta'ala ta' èpamanfaat èlmona, hadirin. Paghi' nèka èsèksa, ngalebbi'in dâri sèksa-sèksa laèn. Nah, èlmo dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, manfaat napa bhunten? Padâ tadâ' onèng kecuali Allah, karena nèka masalah ghaib nèka. La ya'lamul ghaiba illallah. Masalah ghaib. Tapè bâdâ tandhâ, ma'. Dhâbuna ulama bâdâ tandhâ. Èlmo kaulâ bân èlmona sampèyan nèka manfaat napa bhunten nèka bâdâ tandhâ. Napa tandhâna? Bilâ cellana ghuruna bi' Allah Ta'ala èpatao ka sampèyan. Cellana ghuru èpatao ka sampèyan. Sèngghâ sampèyan onèng dâ' ka cellana ghuruna sampèyan. Sèngghâ atèna sampèyan pas kecewa, nèka tandhâna Allah Ta'ala kasokan ta' mamanfaat dâ' ka èlmona sampèyan. Naudzubillah. Makana hati-hati. Mon orèng bi' Allah Ta'ala èpamanfaata èlmona, hadirin, orèng nèka ta' ngatèla' ka cellana ghuruna, padahal ghuru nèka mastè andi' cella, nyamana manossa. Tapè ta' èkatèla' cellana. Seolah-olah neng atè nèka ghuru nèka orang satu-satunya yang hebat. Duh, mon tang ghuru lakar luar biasa. Tang ghuru lakar la dâ' iyâ. Kaulâ toman èentarèn sareng tim sè abâdhi sejarah kehidupan ghuru dân kaulâ Kè Ahmad Mahfud Zayyadi. Nèka nyarè santrè-santrè sè lambâ' santrèna Kè Ahmad Mahfud Zayyadi. Dhâddhi entar dâ' dân kaulâ marèksanè. Kadhi ponapa pandangan panjhennengngan tentang menilai Kiai Haji Ahmad Mahfud Zayyadi? Kadhi ponapa menurut panjhennengngan? Penilaiannya seperti apa? Ghi bânnya' pertanyaan di antara pertanyaan nèka. Bi' dân kaulâ kabâlâ, hadirin. Rèng ustad nèka. Dâ' nèka, Tad. Kaulâ untuk melukiskan ghuru dân kaulâ almarhum nèka, kaulâ tidak bisa melukiskan. Sampèyan mon terro onènga, enga' napa ghuru dân kaulâ, enga' napa Kè Ahmad Mahfud Zayyadi tabâdhân nèka, panjhennengngan oladhin kètab Ihya Ulumuddin, sarè neng bab masalah munjiyat, la ka'dissa sadhâjâ nèka bâdâ neng ghuru dân kaulâ. Mon panjhennengngan ngoladhin bab tawadhu, La ghuru dân kaulâ persis bân ènga' kèsa. Mon panjhennengngan ngoladhi bab zuhdu, zuhdud dunya, ghuru dân kaulâ ènga' ka'dissa'. Dhâddhi kaulâ ta' bisa nerrangngaghi ka sampèyan bânnya' ghâllu, sampèyan la tèngghu dhibi' neng kètab Ihya Ulumuddin, ghuru kaulâ ènga' kèsa. Itu memang harus kita tanam perasaan bangga dâ' ka ghuru panèka. Perasaan bangga dâ' ka ghuru. Jangan sampai bâdâ santrè asalla mondhuk neng pondhuk Raudhatul Jannah, samponna lulus, ngallè dâ' pondhuk yang lebih besar lagi. Samponna bâdâ yang besar lagi, pondhuk yang lebih besar lagi. Kapan palèman dâ' ka compo' dâ' kènto, dâ' ka ghuruna sè bâdâ neng Raudhatul Jannah, èkala' èghâbây lè-sapèlè. Ah, dâ' lambâ', engko' satèya Ustad Jerreng neng pondhuk rajâ kok la. Ndak bisa seperti itu. Apa-napa, hadirin? Ka'-bungka'an nèka, Ma', ka'-bungka'an nèka, manabi sè èlop è attas, èlop è attas, konèng è attas, nèka ghi' bâdâ arebbhân ghi' odi' ka bâbâ nèka, hadirin. Misalla bâdâ kan kormès atau kan pao, pas è attas konèng, èlop matè. Nèka ghi' bâdâ arebbhân, sakadhâng konèng, jân ka bâbâ, jân ka bâbâ, dâpa' ka tengnga, togel, ka bâbâ odi'. Kenapa-napa? Karena sè èlop dâri attas. Tapè mon bâdâ ka'-bungka'an, hadirin, pas sè lotto' ramong. Ramong sè lotto', jhâ' arep ka attas odi', hadirin. Nèka èkoca' matè makong nèka. Kajuwân matè makong, cè' matèna, sakèng matèna kaju sè enga' panèka, hadirin, kajuna bisa èghâbây jimat. Nèka èkerra' kaju nèka sè matè makong, sè matè dâri ramong nèka, èkerra', pas èbhendhem, èbhendhem, pas èlèngkaè bi' mosona sampèyan sè meddhengnga ka sampèyan, burung hadirin sè meddhengnga sampèyan. Matè makong, matè pèkkèran meddheng nèka. Kèng bâdâ bâca'anna, Ma', bâdâ bâca'an ta' èkabâlâ. Arèya kan urusan kan, dânna' kan urusan pangajiân, bânnè ijazaan, ya. Sakèng matè makong kajuwân nèka, sampè' bâdâ khasiat mamatè makong kèya dâ' ka orèng, dâ' ka moso. Bânnè matè orèngnga, tapè matè sè peggel ka sampèyan, sè meddheng ka sampèyan. Bisa matè jhughân. Masa panèka jhughân èlmo. Mon sampè' sampèyan sè onèng maca kètab, onèng apal kètab, nga' ghi' buru ca-kanca kènto, kènto marghâna sampèyan ajhâr alif ba ta sa. Alif ba ta sa. Coba sampèyan ta' onèng alif ba ta sa, masa bisa maca kètab nga' ghi' buru nèka? Ndak bisa. Nah, mon sampè' ghuru alif-alifna alif ba ta sa nèka lotto', hadirin, matè makong nèka èlmona nèka, Ma'. Ta' manfaat nèka, naudzubillah. Makana hati-hati dâ' ka ghuru nèka. Lebbi dâ' ka ghuru lip-aliban ghi sala. Alif, lip jhâbâr, a, ba jhâbâr, ba dâ' nga' sala. Kè satengnga atè, jhâ' pas kapan ngallè ka pondhuk abâng alèm. Pas ghuru lip-alifna ngarè' nang pèngghir jhâlân, sampèyan lèbât, la pas ta' aghâlânon. Kapan ètèghi? La kakè ta' aghâlânon, jhâ' lambâ' kakè kan lip-alifna ngajhi. Wah, jhâ' lambâ' mon satèya jiyâ ngajhi kangko Ustad Jerreng rèya. Jerengkong. Kaulâ lambâ', hadirin. Ghuru dân kaulâ sè partama nèka embu' kaulâ. Karna abah dân kaulâ tinggal omor kaulâ ghi' omor 7 taon. Dhâddhi kaulâ sè onèng alif ba ta sa sampè' alalar maca Qur'an nèka ghuru embu' kaulâ, embu' kaulâ. Sampon embu' kaulâ, sampon kaulâ bisa maca Qur'an, akhèr kaulâ èbâghi dâ' ka ustad, ustad sè abhânto è compo'. Karna bâkto nèka bâdâ masa fatroh, bâdâ masa transisi. Dâri abah sèdhâ, nèka adâ' pangasuh neng compo' nèka. Akhèrra ustad-ustad kèsa alumni ka'dissa' sè ngajhâr. La kaulâ pangajhi ghânèka. Sè ngajhârin idhar, ngajhârin ikhfa, ngajhârin supina. Nèka, hadirin, samponna dân kaulâ ghi' bhuru tinggal omor nèka. Ustad nèka. Ghi' bhuru tinggal omor. Nèka samponna kaulâ ambu dâri pondhuk. Nèka cè' èstona dân kaulâ aghuru ka kaulâ, ngajhi ka kaulâ, rutin ngajhi nèka. Tapè kaulâ pagghun nganggep ghuru dâ' orèng panèka. Sanajjân nèka kèng kalora'an è compo', kèng ngajhi ka abah lambâ'. Pas kaulâ èpakon nyarè èlmona abah, marghâna abah nèka pon tinggal omor. Kaulâ pagghun nganggep ghuru bân bi' kaulâ èkabâlâ setiap neng pangajiân bahwa orèng jiyâ tang ghuru. Kaulâ ta' gengsi ngako ghuru, hadirin. Padahal nèka ngajhi ka kaulâ. Nèka cè' bâdâ pan-ponapan atanyana ka kaulâ. Bânnè karo kèng ngajhi, cè' èsto kèng ta' abhuju' bhâi ka kaulâ, polana kaulâ ghi' odi' sanèka la. Tapè kaulâ di mana-mana, neng tempat pangajiân rutin. Mon sampèyan kan ta' kennal, wajar kaulâ ngoca' kan ta' gengsi. Enten sè kennal, sè kennal kèsa, bi' kaulâ kabâlâ, orèng jiyâ tang ghuru. Arowa tang ghuru. Ghulâ ta' gengsi, hadirin. Mon lakar ghulâ, ghulâ dâremma, mon lakar aghuru ongghu, bi' pas ma' gengsi. Wah, polana sè kalowaran pondhuk kemma, pas lakar ghuruna la pas teng-malèttengnga, dhâggi' ta' èpamanfaat bi' Allah Ta'ala, asyaddun nasi adzaban yaumal qiyamah. Palèng sanget paghi' orèng sè èsèksa neng dina kiamat nèka, èngghi nèka orèng sè èlmona ta' èpamanfaat bi' Allah Ta'ala. Gara-gara sè bânnya' nèka, dâ' ka ghuru nèka, hadirin. Mangkana hati-hati, ca-kanca. Jhâ' sampè' ètondhung bi' ghuru. Karna mon sampè' ètondhung bi' ghuru, pegghâ' sareng ghuru nèka. Ghulâ, ana' ghulâ, hadirin. Bâdâ mondhuk Sidogiri, mondhuk è Sarang, dâ' ghi' masana Kè Maimun, Kè Maimun Zubair almarhum. Ghulâ ka na'-kana' ghulâ, ka sè lakè', ka sè binè', bi' ghulâ koca', "Cong, Bhing, kakè ngajhi pabhendher, na', è pondhuk. Paongghuwân kakè ngajhi pabhendher è pondhuk, ngajhi pa èlmo, nyarè èlmo pabhendher. Kèng ompamana kakè, yâ, la marè ngajhi ongghuwân è pondhuk, kakè ghi' pagghun bhudhu, molè dâ' na', bi' engko' ètarèma kalabân kedua belah tangan, na'. Iyâ jiyâ nasibbhâ kakè. Engko' ètarèma'a bhudhuna kakè jiyâ. Poko' kakè la ngajhi pabhendher, pas molè pagghun bhudhu, engko' ella, na', engko' ikhlas, engko' ètarèma'aken kedua belah tangan engko'. Ètarèma'a kakè. Tapè sènga', Cong, kor, jhâ' sampè' kakè molè dâ' ka bengko ngibâ dhukana ghuru. Jhâ' sampè' molè ka bengko ngibâ dhukana kèyaè. Mon sampè' kakè molè ka bengko kèng marghâna èdhukanè bi' kèyaè, marghâna èbhendhunè bi' kèyaè, dâmma engko' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Cong. Mon kèng kakè bhudhu kakè tang ana', na', engko' ètarèma bi' engko' bi' ghulâ. Kèng mon bhendhuna kèyaè jhâ' sampè' ghibâ ka bengko, jhâ' bhunten ghulâ. Dhâddhi hati-hati, ca-kanca. Apa-napa bi' sapanèka, hadirin? Bâdâ sèttong hadis. Kadhi napa, èterrossaghi ngghi? Panas nèka. Kaulâ terros terrang, Ma'. Kaulâ kèng nèser sampèyan, lang-terrangan bhâi. Nèser sampèyan. Artèna kaulâ pidato abit nèka bânnè kèng kanyamanan pidato nèka. Artèna ghellâ' non nèka tongghâl bhuju' bân kaulâ kènto, tad-ustad nèka padâ alumni Tabata sadhâjâ. Artèna, dân kaulâ ka kanto, anu, Tad, ponapa polè, ghi' bhuru Ustad, ghi' anu, ta' langkong, tako' ta' samporna, adhu, kaulâ ta' urusan nèka, Tad. Panjhennengngan mènta sombhângan, kaulâ nyombhânga, Tad. Karna panjhennengngan tarètan dân kaulâ dhunnya akhèrat. Padâ tongghâl bhuju'. Anapa? Sapanèka. Kaulâ ngoca' nèka bânnè kèng ngarayu, hadirin, karna bâdâ sèttong hadis. Kadhi ponapa na hadis, hadirin? Bâdâ sèttong hadis, "Yuja'ul alimu wal abidu fis sirat." Budiyân panèka, hadirin, bâdâ orèng alèm, bâdâ orèng ahli ibadah. Èpanggil bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètètè sè maso' adâ' ka sowarghâ. Kapan orèng alèm bân orèng ahli ibadah, orèng ahli ibadah tapè ta' alèm. Sèttongnga alèm. Wa qila lil abid. Pas bâdâ sowara dâ' ka orèng sè ahli ibadah nèka. Bâdâ sowara dâ' ka orèng sè ahli ibadah. Napa sowarana? "Udkhulil jannah." Ayo, kakè maso' dâ' sowarghâ. Orèng sè ahli ibadah jâ, sè abhâjâng jâ, sè apasa jâ, sè bhâghus ka tatangghâ jâ, maso' ka sowarghâ kakè. Langsung, hadirin, orèng sè ahli ibadah nèka maso' sowarghâ. Samangkèn orèng alèm, wa qila lil alim. Mon orèng alèm kapan maso' sowarghâ, hadirin, è bâng-labângnga sowarghâ, è jhâlân bâng-labâng sè maso' dâ' ka sowarghâ. Wa qila lil alim, bâdâ sowara dâ' ka orèng alèm. "Qif huna," rèng alèm, jhâ' ndhâr maso' lu, neng-enneng kakè. Jhâ' ndhâr maso', neng-enneng. Mon ghellâ' cè' lancar, soro maso' sowarghâ, rèng alèm pa' ta' lancar. Neng-enneng. Wah, bu sossa. Adhu, ya Rabb, sala ponapa dân kaulâ? Jhâ' ka'issa ghâmpang, èpakon langsung maso' sowarghâ. Dân kaulâ bi' pas èpakon, "Qif huna," neng-enneng ghâllu kakè la dhiyâ. Jhâ' maso' sowarghâ. Kèng bâdâ ponapa kènto? Pakèng bâdâ ambâ'ân, hadirin. Ghi' bhuru neng Sampang bâdâ ambâ'ân, ma'. Ta' onèng ambâ'ân karo kerelong, ta' onèng, hadirin. Kèng ka' kasanna sè ambâ'ân, ka' kantona ta' èambâ'. Ta' onèng dhâggi' ghâllu ta' ècapo' ambâ'ân napa enten ta' ngartè kèya. Teppa'na ambâ'ân rèng alèm. "Qif huna," neng-enneng ghâllu, neng-enneng. Akhèrra, kadhi ponapa kènto, kèng bâdâ ponapa, sala ponapa dân kaulâ? Bi' Allah Ta'ala èdhâbuin melalui lisanna malaèkat, "Hatta tasyfa'a linnas." Jhâ' ca' Madhurâ sanèka ghâmpangnga. Kakè jiyâ orèng alèm, jhâ' dhâ-nèndhâ orèng bhudhu juwa. Mon orèng bhudhu jiyâ maso' sowarghâ, iyâ la maso' sowarghâ. Mon kakè orèng alèm, ta' ollè kakè maso' sowarghâ, kecuali kakè ngibâ rèng-orèngnga kakè ghâllu, tè-santrèna ghibâ ghâllu, orèng-orèng sè cinta ka kakè ghibâ ghâllu, moy-tamoyya ka tatangghâna ghibâ ghâllu, bâru kakè ollè maso' sowarghâ. Mon kèng maso'a kadhibi', no, ta' ollè. Mon orèng ahli ibadah langsung maso' sowarghâ. Mon orèng alim ta' èbâghi maso' bi' Allah Ta'ala. Hatta tasyfa' linnas, sampè' kakè nolongè manossa, bâru' kakè bisa maso' sowarghâ. Nèka orèng alim, hadirin, berka' dâ' ka alam mahsyar polè. Ètanya'aghi, sè èsarè dhâbuna kètab, hadirin, pertama sè èsarè bi' orèng alim nèka paghi', ketika bi' Allah Ta'ala èpakon ngèbâ orèng nèka sè pertama, rèng seppo duwâ', lakè' binè', emma' embu'. Pas pottra, pottrana sè èsarè kaadâ'. Marè pottra nèka rajhi. Mangkana ontong mon orèng binè' arajhi, pas dhâddhi rajhina para kèyaè, para ustad. Kèng musibana ampo pas èpamadhu hadirin nèka. Musibah. Tapè kaulâ enten haram por kelap, kaulâ binè kaulâ sèttong sampè' samangkèn. Haram por kelap nèka. Kaulâ nèndhâ ghuru kaulâ polana. Kè Ahmad Zayyadi sèttong ghi, kaulâ sèttong ghi nèka sampè' samangkèn. Haram por kelap bânnè adâ' sirron wa alaniyah, bhunten la, kabbhi alaniyah nèng sèttong nèka mangkèn. Nèka budiyân èsarè. Binè', rèng towa duwâ' èsarè. Kapan èpakon sarè, ayo ghibâ ghâllu orèngnga. Kakè bâru' bisa maso' sowarghâ mon kakè ghibâ orèng. Sarè, emma' embu' dhimèn sarè. Samponna emma' embu' èpangghi sarè, ana', ayo tang ana', dimma tang ana', dimma tang ana'. Èsarè. Ana' nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ ana' bissabab, bâdâ ana' binnasab. Sè binnasab nèka ana' èngghi ana' sampèyan, ana' sampèyan, ana' aslinè, nèka binnasab. Bâdâ ana' bissabab, bânnè ana' sampèyan, kèng bi' Allah Ta'ala èghâbây ana' sampèyan. Èakowaghi ana' sampèyan, pasèra? Mantona sampèyan. Mantona sampèyan kan bânnè ana' sampèyan. Kèng marghâna mantona sampèyan arajhi pottrana sampèyan, pas dhâddhi ana' sampèyan. Sapanèka jhughân santrè. Santrè nèka ana'. Ana' sampèyan paghi' santrè nèka. Loh, masa èngghi, Kè? Oh, èngghi bâdâ neng hadis, hadirin. Mon kèyaè nèka mon bu-dhâbu nè bâdâ dalil, mon bânnè asbun asal bunyi, bânnè cap opet odi' pettah, hadirin nèka. Ada dalil. Mangkana neng hadis ada, "Al-aba'u tsalatsa," kè sala. Rèng towa nèka bâdâ tello'. Sè nomer sèttong, "Man walladaka," orèng sè ngarembi' sampèyan. Berarti rèng towana sampèyan, rèng towana sampèyan. "Wa man zawwajaka," sè makabin sampèyan, sèra, mattowana sampèyan, berarti rèng towana sampèyan. "Wa man 'allamaka," orèng sè morok sampèyan, berarti sè morok sampèyan, orèng seppona sampèyan. Bisa dhâddhi rèng seppo, nèka nyamana rèng seppo bissabab, bânnè binnasab. Apa ghi' santrè nèka èsarè bi' ghuru selaku pottra. Dhâddhi, dhân kaulâ bân Kèyaè, Kè Abdul Wadud, kèyaè sè laèn nèka, paghi' insyaallah along-polong neng akhèrat. È budina ghuru dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ètabâta hadirin insyaallah. Dengan catatan jhâ' sampè' pegghâ'. Bâng kaulâ cè' bhungana kaulâ èonjhâng dâ' kènto, tinggal, Tad, jhâ' ghi' salamè namplok dhân kaulâ, Tad. Haram ongghuwân, Tad. Mon ta' parcajâ kaulâ buktèyaghi, dhâggi' kaulâ jhâ' salamè, Tad, taon polè onjhâng polè. Mon kaulâ ta' entar marghâna ta' èsalamè, Tad, jhâ' bâdâ nyabât kèyaè polè sè bâbân langngè' nèka ka kaulâ, Tad. Jhâ' polè ta' salam, makè penta'na sombhângan kaulâ nyombhâng. Kalo kèng cè' sarana sè la sora pidato, kè penta' sombhângan kan. Ya, cè' sarana. Ya, nèka kanca polana hadirin. Cè' kanca dhân kaulâ. Bahkan sareng Kè Abdul Wadud nèka semasa ghi' masa nèka Ahmad Mahfud nèka. Kènten kaulâ lastarèn katonon, beliaunya sebelum katonon pondhuk. Manabi dâ' ustad sè anu nèka ta' nyapo' dhân kaulâ nèka namong nyapo' dâ' Kè Hamid rahmatullah alaih mungkin. Lah nèka hadirin, akhèr berka' sadhâjâ para orèng alim nèka nyarè rèng-orèng sè lebur, sè ahli acabis, lebbi santrè. Tapè lamon santrè nèka pas ètondhung, èdukanè bi' ghuru, nèka sampè' neng akhèrat paghi' ta' èako bi' ghuru nèka hadirin. Ka' kamma paghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros terrang, ma'. Napa ta' onèng mon sampèyan ghi, mon enga' kaulâ hadirin, mon kèng ta' noro' ghuru, ma', lo corang sowarghâ nèka kèng cè' jhâuna hadirin. Napa sè èandhellaghina kaulâ maso' sowarghâ nèka torè? Abhâjâng. Kaulâ abhâjâng, ma'. Kèng makè abhâjâng sakadhâng kapan Allahu Akbar enga' ka kerupuk. Napa bhâjâng enga' nèka sè èghibâ ka sowarghâ? Allahu Akbar. Ghâludhughân, mor-jemmor ghi' ta' ètolong. Adhu, la nagi ghulâ. Adhu, adhu, ghi' apa becca' tang mor-jemmor. Adhu, palang dâremma, adhu. Napa enga' nèka ghi sè bisa èghâbây sowarghâ nèka? Abhâjâng è langghâr, Allahu Akbar, binèna ngorèng ko' kerrèng neng dâpor. Bâuwân maso' kaèlo, èghu-serghu. Adhu, arè nyaman dhâggi' engko' ngakan marèyan. Masa' bhâjâng enga' nèka ghi sè bisa èghâbây sowarghâ bâgi? Atarakat ta' atarakat? Èngghi lakar mangkèn, hadirin, mangkèn, makè ghulâ, hadirin, ta' ghâ-pegghâ ngèbâ tasbih, Pak. Ngibâ tasbih. Neng kapèng sakangan nèka ta' ghâ'-pegghâ' ghulâ ka' kamma bhâi ngibâ tasbih. Kèng kapèng sakacèr ta' ghâ'-pegghâ' kèya ngibâ HP, hadirin nèka. Ta' pas perrang nèka antara tasbih bân HP nèka. Mon lambâ' adâ' HP nèka, ma' orèng langsung, ulama langsung mathetteng dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi' ta' wali lambâ' orèng nèka. Mangkana wali nèka bânnè dâri sèkot, hadirin. Adhu, mon kèng sèkot haram ghântengan sampèyan bân rèng wali ghi' sama'èghi. Kèng dâri atè nèka lho, hadirin. Atè nèka lambâ', ma' orèng wali nèka masèttong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè ètoro'a bi' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Sakabbhiyânna orèng alim nèka walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, hadirin, mon sampè' orèng alim nèka bânnè walina Allah, maka tadâ' walina Allah neng bhumè panèka. Mangkana di antara syarat orèng dhâddhi wali nèka, syarat yang wajib adalah ilmu. Tadâ' carètana orèng wali budhu nèka. Adâ', kènga'è nèka. Makè pas bâdâ orèng misalla hebat, bâdâ calathong, ghellâ' non, calathongnga sapè. Kapan ètèmbhâk dhâddhi dudul. Pas nyaman èkakan, kan hebat. Jhâ' endâr koca' wali, tanya'aghi ghâllu. Arè orèng alim apa orèng budhu? Mon budhu, bânnè wali, saktè nyamana nèka. Atau misalla bâdâ orèng bisa ngabbher. Jhâ' langsung sampèyan kagum, ajâ rèng wali, khariqul adah ya. Ajhâ', tanya'aghi ghâllu, arè alim apa budhu? Mon budhu, makè bisa ngabbher bânnè wali, saktè nyamana nèka. Apa napa dhâbuna ulama è dâlem kètab, "Mattakhadallahu min waliyyin jahilin." Allah Ta'ala ta' kèra aghâbây orèng wali dâri orèng budhu. "Walau ittakhadahu la'allamahu." Mon bâdâ orèng budhu èkasokanè bi' Allah Ta'ala, èangkata dhâddhi walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng sè budhu nèka èparèngè èlmo ghâllu bi' Allah Ta'ala. Baik èlmo secara kasbi atau èlmo secara wahbi. Kasbi nèka artèna èpakenceng ngajhi, èpakenceng mondhuk, kapan alim, èangkat dhâddhi rèng wali. Otabâ ta' ngajhi ka'iyâ, ta' mondhuk ka'iyâ, kèng èkasokanè èpadhâddhi rèng wali bi' Allah Ta'ala, akhèr bi' Allah Ta'ala èparèngè èlmo wahbi nyamana sè koca' èlmo ladunni nèka lho. Tapè èlmo ladunni kol la wafi, jâ' pon hadirin nèka. Sakonè' la jâ' ko-ngako ladunni, mon karo nga' ghulâ bân sampèyan nèka. Wah, engko' ta' naghi ngajhi ladunni dhâggi', ladunni, ladunni dâ' remma èngghi. La nèka bân ghuru, hadirin. Bânnya' carèta-carèta orèng nèka paghi' noro' ghuru orèng wali nèka. Misal, ollè barokah nèka, hadirin, mangkana mon è pondhuk nèka, ma' tè-santrè ghi, kènga'è tè-santrè è pondhuk nèka bâdâ ngajhi, bâdâ khidmat. Khidmat ngaladhinè ghuru. Mon bâktona ngajhi, bâktona bâdâ è pondhuk, ngaladhinè ghuru harus lebih diutamakan ètèmbhâng ngajhi. Khidmat harus lebih diutamakan ètèmbhâng ngajhi. Dhâddhi, mon bâktona sakola, misal, pas bi' ghuru èkon-pakon, "Cong, kala entaraghi dâ' ka Palengnga'an la, engko' mellèaghi anu." Empon, tinggalaghi sakolana, mangkat ka Palengnga'an, noro' parèntana ghuru nèka. Khidmat. Karna nèka tabarrukan dâ' ka ghuru. Ulama-ulama sè dhâddhi kèsa nèka marghâna khidmat, enga' Kè Hasyim Asy'ari, Kè As'ad bin Syamsul Arifin, Kè Wahab Hasbullah, ulama-ulama sè laèn, oladhin sejarana, khidmat dâ' ka ghuru nèka luar biasa. Khidmat sè palèng sakonè', ma', èngghi palèng bhunten, abâli'aghi sandhâlla kèyaè. Nèka thariqah nèka. Ma' lè kèyaèna ta' lè'-tapalè', langsung kalowar, langsung. Nèka thariqah nèka. Nèka khidmat nèka. Thariqah. Mangkana amolja'aghi ka ghuru nèka lebbi utama, hadirin, ètèmbhâng èlmona. Karna èlmo nèka bhâkal nyandher dâ' ka orèng sè biyasa amolja'aghi dâ' ka ghuru nèka. Bahkan, dhâbuna, "Al-ihtiram khairun minattiba'." Amolja'aghi ghuru nèka mala lebbi bhâghus ètèmbhâng atoro' ghuru. Amolja'aghi ghuru nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng atoro' ghuru. Dâ' remma praktekka nèka? Sanèka praktekka. Misalla sampèyan apolong neng sèttong majelis. Bâdâ ghuruna sampèyan neng majelis nèka. Bâdâ ghuruna. Akhèr sampèyan bi' ghuruna èpakon, "Ayo, kakè sè ngosos, ngosos. Ila hadarati ghi sala, kakè ngosos." Nèka dâ' remma? Al-ihtiram khairun minattiba'. Sampèyan ta' osa ghellem. Bhunten saporana, Kè, ajunan saos. Kan nèka ta' ghellem dâ' parèntana ghuru nèka. Apa-napa bi' ta' ghellem? Marghâna ihtiram, amolja'aghi dâ' ka ghuru. Bâdâ pas kapan èberri' mik bi' ghuruna, "Ya khosos," langsung pas dâ-madâ, engko' soro kè anu, "Ila hadarati, ila hadarati, ila hadarati," dâ' ajâ. Pappa'an ngemmeng enga' nèka, hadirin. Kaulâ serrèng tabâghi bân hadratil marhum, almarfulah, Al-Alim Kiai Thohir nèka almarhum, hadirin. Neng majelis serrèng, karna kaghulâ cè' rocona ka'dissa'. Karna aslina ummina ka'dissa' ghi' abhâlâ sareng dhân kaulâ. Sè è Bhângkalan. Roco, manabi ghi' pangghi kan jhândhâr palèman ghâllu. Wah, bu-dhâbu sabhârâng, hadirin. Bu-dhâbu. Lakar cerdasnya luar biasa, kaulâ ngakonè nèka. Kiai Thohir nèka luar biasa. Terus serrèng, molodhân sè kadhâng èbâgi. Khososan sèra, maca fi hubbi sèra, pas kaulâ sè kadhâng èparèng du'a, èparèngè berzanji ghi, kaulâ la neng-enneng saos. Kapan dâ' bâgiyân kaulâ, bâgiyân kaulâ, kaulâ langsung jâgâ berzanji, èghibâ Kiai Thohir. Nyo'on tolong maosaghi ka'dinto. Bu sampèyan sè tugas, èngghi èbâkkèlaghi dâ' panjhennengngan. Kaulâ ta' ghellem kaulâ makè la dâ' remma. Ta' èsalèmè amplop la jâ' iyâ. Bâdâ ghuru, padahal kaulâ ta' toman ngajhi dâ' ka Kiai Thohir. Nèka bâkto kaulâ bâdâ è kassa' ghi' èyemban nèka Kiai Thohir. Kèng alim luar biasa. Cerdas. Kaulâ èdidik ongghu bi' Kiai Thohir nèka aslina. Mon molodhân kaulâ toman sèttong sa'at neng molodhân. Kapan molodhân, kapan mahallul qiyam, jâgâ. Pan jâgâ. Kaulâ anu mènnya'. Mènnya'. Kan bâdâ ulama sè adhâbuwâghi sonnat anu mènnya' nèka, ngormat molodhân. Kaulâ mènnya'. Kapan Kiai Thohir bi' kaulâ èbèrri' mènnya'? Tanya'aghi ghâllu. Lah, bi' bâdâ mènnya', bâdâ dalil lagi. Ghi tanya'aghi dalil bi' Kiai Thohir nèka. Bi' kaulâ, èngghi ka'dinto, bâdâ. Dâ' remma, mangkèn baca dalil. Bi' kaulâ baca dalil, hadirin. Fadilana orèng bilâ maca shalawat amènnya'an nèka. Oh, èngghi, akhirnya kasokan. Kasokan èbèrri' mènnya' dhân kaulâ, èso mènnya'. Sèttong sa'at apolong polè neng sèttong kennengngan. Molodhân kèya. Neng Bhângkalan nèka. Kapan mahallul qiyam, ternyata kaulâ ta' makalowar mènnya', marghâna tuan rumana makalowar mènnya'. Tuan rumana makalowar mènnya'. Ya kan, orèng nè èbèrri' mènnya' kabbhi. Dâ'-padâ Kiai Thohir. Tanang ghi' anu, mana èjuluwaghi tanangnga, astana Kiai Thohir èjuluwaghi, mènnya'-mènnya'. Kapan lèbât bi' kaulâ parèksanè. Mon dâ' dhân kaulâ panjhennengngan bi' ghi' marèksanè dalil, mon dâ' ka'dissa' bi' ta' marèksanè dalil, ya, bhunten kaulâ. Ya. Pak Kiai Thohir, ah, ghi' sala ta' kèra jâwâb, makè tanya'aghi, dhâddhi kaulâ ta' tanya'aghi. Luar biasa Kiai Thohir nèka. Orèng cè' cerdas la kan, mangkana. Agak ghuru cè' anu, cora' cè' èstona sè nèka ghunggi. Kaulâ jhângan ghuru, ma' la lebbiyân polè èngghi. Kaulâ toman èonjhâng kadhu-kadhu pidato, pas Kiai Thohir sambutan. Abu, sè ngalem kaulâ, hadirin, kaulâ tèla kalènger ma' èngghi. Kaulâ mon bi' ghuru nè sokana ècalè kèsa, hadirin. Pokok jhâ' calè jhâ' dukanè, nah, tènè èco-koco, èjubâ'aghi, kaulâ lebbi suka enga' kèsa. Tembhâng bâ, nèka alumni, tapè è attassa alumni, nèka sè nyebbhârraghi, adhu, kaulâ kapèlengan kaulâ. Kaulâ bân Kè Muhni bâkto nèka. Ètobi' kaulâ Kè Muhni. "Asokkor sampèyan, asokkor sampèyan, nèka sokanè ghuru." Adhu, ta' èngghi asokkor, kèng kaulâ kapèlengan samangkèn, ta' kaulâ cè' ta' sennengnga è alem ghuru ka'dinto. Dhân lo ta' ko' andi' parasaan atè pahadâ' polè. Kaulâ lambâ' akemmè, ta' bhunten, kata bhunten. Sampè' kaulâ nyo'on dâ' ka pengurus ta' langkong ghi, mon ètabâta kaulâ jhâ' onjhângaghi pangaji. Kèng cè' tako' kaulâ. Kaulâ mon kasongot pèyol haram por kèlap ta' tako' kaulâ, hadirin. Pas pidato neng ra'-kora' orèng songot pèyol haram por kèlap kaulâ ta' tako'. Kèng mon ka ghuru kaulâ kèng marèngè sè ma' jhukemmè, jhukento, sabhârâng bâdâ. Jadi tako' kaulâ pidato nèka, hadirin nèka. Lebbi pas ètabâta, adhu, lemma'. Engko' kaulâ ka supir ngoca'. Wah, è attas motor molaè onjhâng la kadhâbâtân. Engko' dâ' dimma, apidato enta dâ' mahadâ dâ' ma' engko' lambâ' akemmè, teppa' engko' apidato dâ' mahadâ. Sè ta' ghellem ètako'è dukanè, hadirin nèka. Tapa ruwet nèka ma' èngghi. Makana sè ngajhâk sampè' pegghâ' bân ghuru nèka. Pecinta ka ghuru nèka. Karna nèka paghi' bhâkal sè toro' neng akhèrat, hadirin. Dongèng sè terakhir hikayah, hadirin. Ta' osa acarèta sè kona. Ghi' masana Syekhona Muhammad Khalil Bangkalan. Nèka bâdâ, bânnè santrè, kabulâ'ân, kabulâ'ân tatangghâ. Nèka ta' ngajhi dâ' Syekhona, hadirin. Namong, sanèskarana kaparlowan Syekhona neng masalah dâpor. Misalnya neng dâpor tadâ' napa, tadâ' kaju. Nèka sè nyarèaghi kaju, kaju tono. Ompamana ka tamoyan tadâ' jhuko', nèka sè mellèyaghi jhuko' dâ' pasar, pèssèna dâ' Syekhona, kèng sè entar ka pasar, ngabdi, akhidmat, akhidmat. Nèka hadirin, akhèrra ma' adhingghâl omor. Sè kabulâ'ân nèka adhingghâl omor. Kapan adhingghâl omor, Syekhona Khalil jhughân ngèrèng hadirin dâ' ka kobhurân. Kapan dâpa' dâ' ka kobhurân, èkobhurraghi nèka. Orèng kabulâ'ân tatangghâ nèka, bânnè santrè, kabulâ'ân tatangghâ, sè cè' èstona Syekhona. Ètalkinin bi' Syekhona. Sampon ètalkinin kapan ghubâr Syekhona. Syekhona nèka ghellâ' bi' dhibi'ân, kèk-ngèlèkkèk bi' dhibi'ân, hadirin. Orèng padâ bingung kabbhi, "Apanya yang lucu? Orèng sossa kabbhi kapatèyan, pas Syekhona kèng la ghellâ'," hadirin. Akhèrra santrè tako' sampè' takalèro atè. Tako' sampè' pas pola tang kèyaè kèng la kasurupân. Lah tako' sampè' sanèka. Dhâddhi marèksanè, nyarè onèng, marèksanè. Mator kènto kèyaè. Apa, Cong? Ajunan bi' pas la kasokan, bhâi kèng bâdâ ponapa kèng kènto kapatèyan orèng sossa kakabbhi, kèng ponapa sè lucu ka'dinto? Èjâwâb bi' Syaikhona, "Iyâ mangkana ko' bi' ta' aghellâ', Cong. Ghi' bhuru jâ kapan ko' nyèmpang, ko' bi' Allah Ta'ala èparèngè èbukka' hijab, ko' bisa ngèdhing dâ' ka apa malaèkat sè adhâ-kandhâ bân tang kabulâ'ân sè è alam kobhur jâwâ." Kadhi ponapa kènto? Ajâ kapan ko' nyèmpang, ghi' bhuru orèng kabbhi nyèmpang, èentarè bi' malaèkat. Bi' malaèkat Mungkar Nakir. Kabulâ'ânna ghellâ'. Ètanya'aghi, "Ya fulan, man rabbuka?" "Eh, fulan, sapa pangèranna kakè?" Ajâ bi' tang kabulâ'ân bânnè jâwâb, "Allahu Rabbi, Cong." Pas èjâwâb malaèkat, "Kaulâ ta' onèng sèra pangèran kaulâ nèka, malaèkat. Kaulâ kèng la noro' Kè Kholil bhâi, malaèkat. Sampèyan mon kèng cè' terrona onènga ka pangèran kaulâ, èntarè Kè Kholil kè, sè tanya'aghi pangèranna Kè Kholil pasèra. Ghânèka pangèran kaulâ, malaèkat. Kaulâ ta' onèng, kèng la noro' bhâi kaulâ. Dhâddhi pangèran kaulâ èngghi pangèran Kè Kholil kissa. Tanya'aghi mon cè' terrona onèng pangèran kaulâ, tanya'aghi Kè Kholil, pangèran Kè Kholil pasèra. Ghânèka pangèran kaulâ, malaèkat." Èterrossaghi, "Wa man nabiyyuka?" Sapa nabbhina kakè? "Abu, ka iyâ polè, Cong, malaratan, malaèkat." Sampèyan mon kalakar kèng cè' terrona onèng ka nabbhi kaulâ sampèyan, èntarè Kè Kholil kassa-kassa. Tanya'aghi, sèra nabbhina Kè Kholil, èjâwâb sèra, "Ghi ka iyâ nabbhi kaulâ. Kaulâ kèng la noro' Kè Kholil bhâi." Dhi burina, Cong, dhâbuna Syaikhona Kholil. Malaèkat jâ neggu'. Malaèkat Mungkar neggu' dâ' ka astana malaèkat Nakir. Iyâ, mon atanya ka Kè Kholil, iyâ tao kabbhi la kayu jâ' lajânin orèng ajâ nyèmpang bhâi. Akhèrra nyèmpang malaèkat. Nèka la ghuru, hadirin. Nèka ghuru ma'aghi. Bânnya', hadirin, sè kajhâdhiyân macem panèka. Bâdâ di antarana santrèna Imam Malik, nèka sè lebbi kona polè nèka. Santrè Imam Malik, rahmatullah alaih, ulama mujtahid min a'immatil arba'ah. Santrè nèka ngefan è dâlem masalah èlmo nahu. Sampè' bi' Imam Malik èpangajhâr neng dâlem Imam Malik è dâlem fan masalah nahu, èpakon nolongè ngajhârin santrè è dâlem masalah nahu. Onèng-onèng, adhingghâl omor. Kapan adhingghâl omor, èentarè bi' malaèkat. Èentarè malaèkat, tanya'aghi, "Man rabbuka?" Ternyata èentarè bi' Kè Malik, bi' Imam Malik, hadirin. Malaèkat, "Malaèkat, mon pertanyaan sampèyan nga' nèka jâ' dus-nodus, malaèkat. Nèka santrè kaulâ nèka alèm nahu nèka. Sampèyan mon karo kèng man rabbuka nè, pas ètanya'aghi dhâggi' sampèyan ètanya'aghi bâli', ta' bisa jâwâb todus sampèyan. Ampon jâ' soal mon nèka, nèka alèm nahu nèka santrè kaulâ nèka." Adâ' la, mondhur malaèkat, hadirin. Nèka bi masyiatillah sadhâjâ. Bi masyiatillah. Padâ bân Imam Sibawaih gitu, jârèya Imam Sibawaih. Imam Sibawaih nèka ulama madhab kita dalam masalah nahu, hadirin. Pas ètanya'aghi bi' malaèkat, "Ya Sibawaih, man rabbuka? Sapa pangèran kakè?" Èjâwâb Imam Sibawaih, "Apa malaèkat? È dhunnya tadâ' bângal nyo'al kaulâ nèka malaèkat. Bi' pas sampèyan sè nyo'al kaulâ. Mangkèn ghâllu, mon nyo'al kaulâ sampèyan kaulâ tanya ghâllu, man nèka huruf napa? Mon isim, isim napa man nèka?" Malaèkat, "Yang kaulâ ta' onèng ka iyâ, èngghi onèng kaulâ la man rabbuka wa man nabiyyuka, ka iyâ kaulâ la ta' onèng dâ' remma ta' dâ' remma." Èngghi mon sampèyan ghi' ta' onèng nèka jâ' nyo'al kaulâ, malaèkat. Dus-nodus nga' nèka èngghi pon mundur, hadirin. Bi masyiatillah, kalabân kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè malaèkat pas tako' nèka. Kèng kalabân Allah Ta'ala, ya, pas panèka. Padâ bân ghi' Sayyidina Umar, mangkana sèfat nèka èghibâ dâ' ka alam kobhur paghi'. Sayyidina Umar, orèng bângal luar biasa, bân cè' cintana dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' Sayyidina Umar nèka orèng palèng molja nomer duwâ' sadhunnya, hadirin. Nèka sepakat ulama. Dhâddhi, molaè dâri Nabi Adam sampè' paghi' dina kiamat, nèka pasèra orèng sè palèng molja è bâbâna para nabbhi bân para rasul? Nèka sè partama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sè nomer duwâ' Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Nèka molaè ghi' zaman Nabi Adam sampè' dâ' ka dina kiamat paghi'. Salaènna nabbhi bân rasul, artèna è bâbâna nabbhi bân rasul. Sayyidina Umar luar biasa. Tinggal omor. Tinggal omor di antara sè ngosong Sayyidina Umar nèka, ma', Sayyidina Ali, karramallahu wajhah. Sè ngosong Sayyidina Umar. Sayyidina Ali nèka kèr-pèkkèran, hadirin, nyatana. Umar bin Khattab la tinggal omor, dhâggi' sakejjhâ' aghi' rè bhâkal atemmo bân malaèkat Mungkar Nakir, ya. Mon è dhunnya jhâ' adâ' karèna orèng, ta' tako' sakalè Umar bin Khattab, dâ' remma dhâggi' mon la buwâng bân malaèkat Mungkar Nakir, ya. Sayyidina Ali terro onènga, hadirin. Pon, akhèrra èkobhurraghi orèng palèman kakabbhi, sampèyan jhâ' nèndhâ, ma', nèka sahabat nèka. Pan palèman kabbhi, Sayyidina Ali nyècèr, hadirin. Kapan nyècèr, kopèngnga ètalpè'aghi dâ' attassa kobhurrâ Sayyidina Umar. Sampèyan jhâ' nèndhâ, Pak, mon ètalbâ'aghi sono ècacèng lako sampèyan nèka. Ashabi kan nujum, sahabat nèka padâ bân bintang, hadirin. Kaulâ bân sampèyan rebbhâ ghi' dâ' orèng ma'aghi, la padâ nèka. Talbâ'aghi, nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala terro onènga. Dâ' remma dialog ka malaèkat Mungkar Nakir bân Sayyidina Umar, Sayyidina Umar nèka cè' kerrengnga bângal è bâkto dhunnya nèka. Akhirnya bi' Allah Ta'ala èadinin, èpamèreng. Pamèreng dâteng malaèkat, hadirin. Kapan dâteng malaèkat, marèksa dâ' Sayyidina Umar. "Ya Umar bin Al-Khattab, man rabbuka?" "Eh, Umar Khattab, sapa Pangèran kakè?" Èbhuntak padâ bân kèlap, hadirin. Padâ bân kèlap neppor. Èbhuntak. Nyarèngan bân ghi' buru ka'iyâ, hadirin. Bhuntak, kapan bhuntak, hadirin, dâ' menjawab Sayyidina Umar bin Khattab. "Malaèkat, sampèyan ta' onèng ka kaulâ, ghi? Kaulâ nèka Umar bin Khattab, sahabat Rasulullah. Lambâ' Rasulullah aperrang, kaulâ noro' aperrang, sampèyan ta' noro' aperrang. Lambâ' Rasulullah èsakè'è bi' orèng kafir, kaulâ jhughân èsakè'è bi' orèng kafir, sampèyan kèng karo kèng la man rabbuka, man rabbuka malolo ta' ro'-noro'. Ta' onèng ka kaulâ sampèyan. Kaulâ Umar bin Khattab, sahabat Rasulullah. Ta' todus sampèyan ka Rasulullah bi' pathak-bhuntakan ka kaulâ." Ngetter malaèkat, hadirin. Bi masyiatillah, kasokan Allah Ta'ala. Ngetter. Dhâbuna malaèkat, "Kaulâ saomor-omor marèksa orèng ka'iyâ ghi' ta' toman èbhuntak nga' nèka, sampèyan bi' pabhuntak ka kaulâ kèng dâ' remma kareppa?" Èjâwâb bi' Sayyidina Umar bin Khattab, "Pa' la bhuntak ka orèng, èyatorè malaèkat, kèng ling-jhelling ghâllu, mon ommatta Rasulullah orèng Islam, jhâ' pathak-bhuntakan sampèyan todus ka Rasulullah, ta' todus sampèyan ka Rasulullah. Mon ommatta Rasulullah paèthak-bhuntak nga' ghi' buru, ontong sampèyan abhuntak kaulâ, kaulâ ta' tako' ka sampèyan. Mon pas sè laèn èbhuntak nga' ka'iyâ. Mungkin orèng kafir, orèng anu la thak-bhuntak. Mon ommatta Rasulullah jhâ' athak-bhuntakan, todus ka Rasulullah." Akhirnya malaèkat ajhânjhi, hadirin. "Èngghi, Umar, ghân mangkèn kaulâ mon marèksa orèng sè bhâghus ommatta Kanjeng Nabi, kaulâ ta' abhuntak kèya, kaulâ alosa kèya. Kaulâ alosa mon kantha." Akhir Sayyidina Ali adhâbu, "Ya Allah, Sayyidina Umar bin Khattab abhilâ ommat jhâ' panèka ro bâkto ghi' sowarghâna, sampè' atinggal omor è alam kobhur ghi' abhilâ ommat," hadirin. Mangkèn nèka ca'èpon, Ma'. Manabi orèng bhâghus, atinggal omor, Pa'. Bâdâ orèng bhâghus, tinggal omor. Ommat Kanjeng Nabi sadhâjâ kan, tinggal omor. Nèka malaèkat nèka sopan dâtengnga, Ma'. Asurbanan, abâu ro'om, mèsem. Ètanya'aghi ghâllu, "Oh, sampèyan, Pa'?" "Èngghi, malaèkat." "Bilâ sè dâteng?" "Ghi' buru pet-pet kol 4 kènto." "Anapa?" "Tabrak sepeda motor kènto." "Oh, èngghi, èngghi. Sèra pangèranna sampèyan?" Ah, nyaman jâwâb sè sakanca'an, Ma', èngghi. Nèka mon mangkèn nèka. Nèka ollè jasana Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Nèka hadirin, ghi, mangkana kita nèka jhâ' sampè' pegghâ' sareng para ghuru, para wali nèka. Jhâ' sampè' pegghâ'. Ghuruna sampèyan sè bâdâ è ka'dinto, bahkan ghuruna sampèyan sè lip-aliban, jhâ' sampè' langkaèn, jhâ' sampè' pegghâ'. Mon sampè' nèka sampèyan pegghâ' bi' sampèyan èlangkaè, duka ghuruna sampèyan dâ' ka sampèyan, hadirin. Pas sampèyan ta' èako santrèna, kamma sampèyan, èlmona sampèyan sè sampè' dâpa' ka cèk-koncèngnga langngè' ghi' sè lobâr sadhâjâ adâ' sè manfaat, hadirin. Karna èlmona sampèyan sè tèngghi ghi' sè dâri bâbâ, Ma', èngghi. Moghâ-moghâ dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ hadirin andi' èlmo sè manfaat, Ma'. Ollè barokana para ghuru dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, mandhâr paghi' areng-bhârengnga dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sareng para ghuru dâ' ka sowarghâ, hadirin. Samangkèn bâdâ sè èkaloppaè bi' kaulâ. Dalil apa-napa? Al-ihtiram khairun min ittiba'. Amolja'aghi nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng atoro'. Ponapa bâdâ dalil? Bâdâ dalil, hadirin. Dalil apa-napa, Ma'? Lambâ' bâkto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam songkan. Samponna songkan, akhèrra neng masjid èpakon ngimamè Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nèka sadhâjâ la onèng kan carèta nèka. Samponna Sayyidina Abu Bakar ngimamè, ternyata Sayyidina Umar, Ghustè Kanjeng Nabi, adhikanan sahabat kaangghuy mapa Kanjeng Nabi, asolata. Padahal Sayyidina Abu Bakar ampon dhâddhi imam. Kanjeng Nabi asolata, èpalèngghi neng budina Sayyidina Abu Bakar. Ama'mum. Kapan ama'mum, Sayyidina Abu Bakar onèng, arassa jhâ' bâdâ Kanjeng Nabi ama'mum è budi. Akhèrra kèya apa? Sayyidina Abu Bakar mundur, hadirin. Ta' kasokan ngimamè marghâ bâdâ Kanjeng Nabi. Bi' Kanjeng Nabi èparèngè isyarah, èpakon terrossaghi ngimamè Sayyidina Abu Bakar. Tapè Sayyidina Abu Bakar pagghun ta' ghellem, pagghun mundur. Kanjeng Nabi akhèrra sè maju ngimamè. Nèka sè koca' al-ihtiram khairun min ittiba'. Padahal bi' Rasulullah Sayyidina Abu Bakar èpakon ngimamè, tapè Sayyidina Abu Bakar ta' kasokan, marghâna amolja'aghi Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sè ngimamè. Nèka adab sè èkala' bi' ulama bahwa al-ihtiram khairun min ittiba'. Amolja'aghi nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng bân atoro'. Ta' atoro' marghâna amolja'aghi dâ' ka ghuru nèka. Dhâddhi, mon bâdâ ghuruna ghi' neng majelis, jhâ' padâ mahadâ neggu' mik sabhârâng, aduh. Empon, ma', sè rèpot ghi' mon nga' ghulâ, ghulâ ètodhong, èpakon pokona pidato, padahal bâdâ ghuru. Ghulâ sampè' toman almarhum Kè Hasan, hadirin. Sè ngonjhâng partama almarhum Kè Hasan. Mator dâ' anu nèka, dâ' sè ngonjhâng. Kè, mon dhân ghulâ pidato, kèra-kèra kèyaè bâdâ neng tempat pangajiân. Bhunten ghânto, Kèyaè, biyasana bilâ mubelli ongghâ ka'dinto maso' dâ' dâlem. Ongghi, pokok kèyaè jhâ' bâdâ neng daerah ghi. Ghulâ kèng cè' tako' pon cè' bhunten ghulâ. Èngghi bhunten biyasana ta' mustami'. Tempon, pan acara molaè ghulâ èpanggil. Kèyaè almarhum Kè Hasan, persis loros neng korsi nèka. Persis loros. Èpanggil, ghulâ èpanggil. Ghulâ neng-enneng ghi' ta' lem jâgâ ghulâ, adântè' Kè Hasan maso' dâ' ka dâlem. Neng-enneng, neng-enneng padâ neng-enneng kèya. Padâ ta' panyemang kèya. Neng-enneng adântè', padâ adântè' kèya. Di-budina ghulâ jâgâ. La èpanggil abit ghulâ la tellat. Mon sè hadir onèng nèka. Adâ entar dâ' Kè Hasan. Abdhina, anu, èbâkkèlaghi dâ' ka ustad sè laèn. Jhâ' bâdâ ustad jâ rajâ, kè bâdâ ustad Moni, bâdâ ustad bânnya', ustad jâ ghuru ghulâ. Yâ, anu, dâ' ustad ka'dinto. Tinggal abdhina sè asalem jâ' bhunten. Lebbi ghulâ èamprok jâ' lebbi dhân ghulâ sanèka. Boh, enten jhâ' ghulâ ngonjhâng sampèyan, sampèyan sè, aduh, palang jhâ' ghulâ. Palang rèya ghulâ ta' ghellem dâ' di-budina. Ongghâ dhi-adâ' nèka, hadirin. Ghulâ ta' ongghâ dhi-adâ', akalaccat dhi èrèng, hadirin. Ghulâ bâkto nèka ghi' sè sehat enga' samangkèn. Akalaccat ghulâ dhi èrèng. Bâdâ korsè, neng è budina korsè ghulâ, hadirin. Ngentep ghân dâdâ sanèka. Pidato haram, jhukemmi, jhukento, sabhârâng bâdâ ghulâ maèngghi. Ta' toman ghulâ tako' dâ' nèka nèka. Pokok mon ka ghuru ghulâ kèng cè' tako', hadirin. Mon kèng ka songot piyol haram por kèlap ta' tako' sakalè. Ghulâ palèng enten èpatè'è matè, matè syahid, hadirin. Matè syahid maso' sowarghâ, cè' maso' sowarghâ lè cè' tako' maèngghi. Ghulâ biyasa pidato neng-kennengnganna orèng ra'-kora' nèka ghulâ biyasa, hadirin. Èca'-koca', èkoca' bhâjingan teng ètamporat lèng-lèng nèka biyasa ghulâ ngoca' sanèka nèka. Kèng mon ka ghuru ghulâ kèng cè' tako' maèngghi. Mangkana hati-hati dâ' ka ghuru. Ghulâ saèstona bânnya' sè èsampayaghi, Ustaz, kèng saporana nèka ghulâ cè' payana, hadirin. Nyo'on sapora. Ghulâ lambâ' ghi' ta' biyasa ka onjhâng pangajiân, cè' lebur cora' onjhâng pangajiân. Aduh, kapan la onjhâng pangajiân malolo, hadirin. Empon, ma', sè apangghi bân binè bhâlâ cè' malarat, hadirin. Èngghi mon apangghi biyasa lep-salèpan ghi apangghi, kèng mon apangghi anu nè malarat, ma', èngghi. Bhunten ongghuwân, malarat. Nèka misal lagi dâteng, hadirin, ghulâ biyasa morok asar, morok è asar. Lagi maghrib, mangghi tamoy ghulâ, hadirin. Ustad nèka biyasa ka compo' maghrib nèka. Mangghi tamoy. Sampè' ghulâ mangkat dâ' pangajiân polè. Pangajiân dâteng kol 7, kol 2, mon ka Sumenep sakadhâng sampè' sobbhu. Pan dâpa' ka compo', ghulâ bhinar, binè ghulâ ngantok, la abilâ'ân sèra, ma' ghulâ ebur, ma'. Ah, kapan biyasa ghulâ ta' tèdung sampè' sobbhu, tako' talambâs, hadirin. Kapan sobbhu, ghulâ marè bhâjâng sobbhu, binè ghulâ jâgâ, bhinar, ghulâ sè ngantok, ma' tèdung, ma' la lep-salèpan, hadirin. Nasib, nasib èngghi. Nyo'on sapora dhân ghulâ nèka jhâu, hadirin, pa' la cocok. Mandhâr ghi' atapangghi polè, onjhâng polè. Pa' ta' cocok ambu, Tad, jhâ' ngonjhâng ghulâ polè, Tad. Bânnya' kèyaè, Tad, èngghi. Nyarè kèyaè sè bâdâ sè koros, bâdâ sè, bo, bânnya', Tad, èngghi. Bânnya' sè pamèlèyan manossa samangkèn. Lebbi bâdâ YouTube, bânnya' mèlè, bing tinggal mèlè. Dhân ghulâ kèng moghâ-moghâ dhâddhi kamanfaatan ka'dinto èngghi. Nyo'on sapora sè ta' terbatas kalangkong dâ' ka pangasuh è ka'dinto sareng sadhâjâ kalowarghâna. Nyo'on sapora, moghâ-moghâ ghi' tapangghi bâgi bânnè karo neng è dhunnya, tapè ghi' tapangghi sampè' è akhèrat è ajunanèpon Allah. È sèdhi'na Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kèngèng barokana pangajiân è arè samangkèn. Amin, Allahumma. Nyo'on sapora sè ta' terbatas. Akhirul kalam. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, and share. Oke, semoga barokah.